Pues tambe a cumpli cu esaki. Nos ta haci un comparacion cu manera mi a menciona cu locual cu ta den presupuesto y bo ta wak cu por ehempel e desaroyo den e di dos cuartal di aña 2026 ta uno positivo tambe. Nos ta wak cu ora bo compara locual cu nos a proyecta na entradanan pa pais Aruba, por ehempel di entradanan di belasting, erfpacht, etcetera, nos a proyecta un entrada di 1.9 biyon florin y te cu juni nos tin un entrada di 1.1 biyon florin cu ta representa 56.6% di locual cu a proyecta. Dus e mitad di e aña nos ta surpasando caba locual cu eigenlijk nos a proyecta pa e prome mitad di aña. Tambe den e parti di e gastonan di pais Aruba bo ta wak un desaroyo similar den sentido positivo cu nos ta bou di 50%. Dus nos a estima e gastonan total di pais Aruba pa 2026 na 1.8 miyon biyon florin y te cu fin di juni nos a realisa gastonan den e montante di 860 miyon florin cu ta representa 46.3%. Dus e entradanan ta 56.6% mas di locual cu nos a proyecta y nos gastonan ta bou di locual cu nos a proyecta. Na momento aki normalmente lo bo por mester ta 50% si tur cos ta cana den liña, pero nos ta na 46.3%, cu nifica cu nos ta gastando menos di locual a proyecta y ta nifica tambe cu e saldo e ora ta mehora tambe, e saldo financiero di pais Aruba ta mehora. Ora cu nos a entrega e presupuesto pa 2026, nos a prepara e presupuesto y di ultimo momento tawata tin entradanan adicional. Nos tawatin un surplus di 1.5% p'e aña aki y nos a percura e ora pa den e preparacion di e prome supletorio di pais Aruba cu n'e momentonan aki ta na Parlamento, dus ta e cambionan di presupuesto 2026 pa crea, pa usa e espacio financiero aki di entradanan adicional y tambe asina duna e ministernan espacio pa por entrega maneho nobo of maneho distinto cu kisas no tabata incorpora na e momento ey den presupuesto 2026. Awor aki ta den e prome cambio di e presupuesto, loke nan ta yama e presupuesto supletorio, y esaki a bay caba, el a bay el a bay CAFT y el a bay Raad van Advies y nos a entrega esaki na Parlamento di Aruba y na e momento aki parlamentarionan tin algun siman pa revisa e documentonan aki y haci pregunta pa asina nos por trata e cambio di prome e prome cambio di e presupuesto 2026 den Parlamento. Ya, nos ta contento naturalmente di por menciona cu e cifranan ta positivo, cu nos ta wak cu e entradanan di belasting ta desaroya di un forma positivo y ta duna nos e oportunidad pa continua cu financiamento di tur e proyectonan cu gobierno a a prepara, pero tambe por ehempel continua cu tur e incentivonan di mehoracion di poder di compra, tur esakinan ta keda e ora posibel bou di un maneho financiero responsabel. Mi ke papia un rato over di e diferente belastingennan pa comunidad tin un idea con e economia ta perform. Manera mi a menciona nos ta na ongeveer 57% di nos entradanan compara cu locual cu nos a proyecta. Bo ta wak den e directe belastingennan cu ta por ehempel winstbelasting, inkomstenbelasting. Nos a proyecta un 656 miyon florin pa e full aña y te cu juni nos ta na 462 miyon caba cu ta representa 70%. Ora bo wak por ehempel e belastingennan indirecto cu ta por ehempel e BBO, e tipo di belastingennan cu no ta, manera ta bisa, no ta directo, nos ta, nos a proyecta pa presupuesto 2026 908 miyon florin y na na juni, fin di juni nos ta na 456 miyon florin cu ta mas o menos 50%. Dus e belastingennan directo ta treciendo mucho mas entrada. Y pero e belastingnan indirecto ta conforme, basicamente conforme locual a wordo proyecta. Esey ta nifica cu bo ta wak cu economia ta draai keto bay hopi hopi fuerte. Bo ta wak esaki ora bo analisa mas den profundidad. E entradanan di belasting, bo ta wak ku, por ehèmpel, loke ta toeristenheffing, loke ta BBO, ta belastingnan ku ta perform hopi bon, pero tambe, por ehèmpel, e winstbelasting. Si mi no ta herá, na e momento aki kaba nos a logra haya tur e, bo pone, a proyektá winstbelasting pa 2026 na 249 mion florin i tin un entrada registrá kaba di winstbelasting di 252 mion florin. Na mitar di aña kaba nos a logra kolektá tur lokual ku a wòrdu proyektá pa full aña. Dus bo ta wak ku ta belastingnan ku ta perform hopi bon, ekonomia ta demostrá ku e ta fuerte i esaki ta algu, mi ta kere, algu sumamente positivo. Bo ta wak ku loonbelasting ta mas ku 50% i tin algun belastingnan ku ta un tiki mas abou, por ehèmpel, si bo ta wak performance di grondbelasting, si bo ta wak esun di dividendbelasting, overdrachtsbelasting, esakinan ta un poko mas abou di, oh no, sorry, motor, si, di lokual ku nos a proyektá.